Tovar along gari kevekdun kachere kenangsot kalite ephrang akesung chetonglok ta thek. Lasonsi Bokolia Police Station keparlo Hidi Langve along ihum Baleno agari registration number AS12AD5295 agari Bokolia Hidi Langve atovar krongphli along kachingkoi ahir ingtangrak anpinlo. Bonta kopai keme pen ajok areng ahu keso abang avelang. Gari katevar abang pen kethan pon ke alangtum Khatkhati pen Lanka an kedam bom ahut menmen aphrang anat bike humni ihi damhoi, ihi damhoi amat bike kevek atum aphan kerai amat car abang divider along tongtin pusi than pon. Bonta bike kevek atum komatlone chini ponpe athe adim pen kekajui ajoine pusi than ponthu. Lapen non amat Bokolia thana atum pensi cheparideng pon bomlang. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.